Maar ik wou dat dat zeggen, zo'n lek. Ja, para. Wauw. Je hebt het. Je hebt het gestuurd, maar... Vaak alleen maar een moeilijke show hebt. En ja, het is para. Lang. Para Marokko, weet ik. Heira hebt naar... Sönkin í rittarunum og stemninguna í gömlu skápunum hérna upp í hotninu sínu og þetta bara, ég hef aldrei upplýð annars, ég að ég veit ég hvað að segja. Sjömarka sigur, það lítur að vera gríðalega gott. Ég, já, ef einhver hefur verið að veltaði fyrir sig hvað orðið liðsheild þýðir þá held ég að sé það hérna í dag. Þetta var liðsigur alveg frá A til U. Allir að stígu upp og leggja sig út af vogaskólanar og bara enn og aftur eru áhorfendur að stígu upp þegar við þurfum á þeim að halda. Þetta er ekki hægt að býða þeim betra. Það var svona að helsta sig skóp sigurinn þetta. Já, eins og segi, ég held að maður bara alveg skrifa þetta á liðsheildina alveg frá upphæð til enda og þegar ég er að tala liðsætt, þá ég ekki bara að tala okkur strákana í liðinu. Heldur er að tala allt fólki okkar sem í þetta með okkur liði. Og hérna... Við hefum aldrei getað þetta á þeirra, það náttúrulega alveg hreina línur. Þannig að þegar ég tala liðsætt, þá ég að tala strákana okkar hérna og fólki okkar upp í stúku. Það alveg dátt í fyrirmyndu. Að fara í oddaleikum Íslandsmeistara titilinn, er það framar þínum væntingum fyrir þetta einvígi? Æ, ég meina... Við hugsum þetta aldrei svona langt. Við byrjum mótið eins og hvergi tók ég eftir, við vorum alltaf bara, það var alltaf bara næsti leikur og hérna einbytta sér að því að bæta sig leik frá leik. Þetta er alltaf spurningin að toppa réttum tíma og hérna við erum að því núna, við erum að bæta okkar leik bara, já, bara í hverjum leik, leikmenn, þjálfarar og hérna áhrindir okkur líka þeir bara, það kom alltaf fleiri og fleiri og stíða baki okkur og þetta er bara aðeinslegt. Takk hérna.